Pilsata na·simangko rimchaksoa angni Rongkang Vlog YouTube channel-o. Uan da·o anga Bithung, Center Bithung gilja nokoni anga da·o re·bajok, re·baimna uan da·o New Year nokona sokbajok. Ba New Year nokona sokbaimingna uan cha·a ringako dakenok, cha·a ringako dakeming uan da·ba giljakani donganako nokkiminti maikoba chanchigrimani, irangko chanchigrime uan chrokgipa mesagiparangko na·simangna mesokna re·anggenok. Uan da·ode cha·chengna. Mi cha·anide uan chibak mande donga. Chibak bang·en niketenga, ua chibakan ong·a. Na·simangnaba joljol mesokanggen. Ian da·o mi cha·na gimingan achongtokengjok aro sualtokengjok. Mi suala jaman cha·na mut tamjukguno na·simangna mesokatgen. Ian uchibakde padotrang mi cha·tokenga niataibo uchibakde. Pocharok, mondolini dal·giparang. Niataibo. Ia, gimikon. Cha·giparang cha·tokenga, inina mai mai item donga. Na? Iade wak gimin na? Special. Iade wak pura. Iaban wak pura. Oh, bibik. Iade, ayo. Wak bibik, wak pura, aro iade wak to songgipa, songtatgipa. Aro iade miramis. Do·ode bachibak donga. Do·ode ichibak donga na, mesokatna. Ianode mi sualgipa department. Ia manin ga·akenga mi sualgipani department-nide. Node uan salad donga. Ichibakde do·o, dali, irang. Iade. Iande do·o, akonde do·o, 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 do·o. Oh, ia boiler ong·ana iade. Iarangde. Iade miramis sualgipa mande ong·a iade. Oh, bai, na·a moko sualnga nade. Oh, dakgipa angade cha·nan keni jene dakanakode. Agre to. Man ada chi sualnga, pachakachok. Man aba chi. Iade mi sualgipa ong·a iade. Ua aba chi sualgipa ong·a iade. Ia chi sualgipa. Chi sualgipa pakma, mi sualgipa komia. Iade salad sualgipa. Nice. Maiko cha·enga? Salad. Iade mai wak pura. Wak purako sualgipade ian ong·a. Uan ripengrang, abo uan cha·jok ba ringjok. Da·o cha·giparang cha·tokenga uba. Da·ode bachi program donga, uko niainajok. Ian da·si agana gita gilja kam matchotjok, namoba namjaba jingni Kenta gilja nok ian. Aro uchi gital dal·e tariengjok, ua matchotjok uchibak transfer ong·angnajok. Gilja matchote gimikan iangtokengjok da·o. New Year ong·gipa nokona. Da·o ja·si gatani donga, ua ja·si gataona iangtokengjok. Aro giljaba ka·gen uachin. Ia nibo ripengrang, ja·si chilangjokming. Ia 10 nambarrangni nomil saksan dongja. Aro 10 nambarrangni je pantirang git ring·nagiparang dongon dongja. Kra cha·chake nikjok angade. Mokko agano ia didaka obostani kri. Ia nomilang git ring·gipa saksan dongja nibo dina. Bi·sarangha git ring·e dongjok. Bichaba nibo iaranghan. Mandin dongja, nomilangan dongja. 10 nambar nomilangan dongjajok. Aro git ring·nagipa pantirangan dongjajok. Ade kra cha·chakjok. Mokko agano ia. Di obosta. Da·o ia New Year noko gilja ka·engjok ba Chotodin, Boro Chotodin noko. Niataibo mandin dongja. Ia gilja ka matchoteha chrokaniko daknajok. Ian da·o New Year ong·gipa noko chroktokengjok, dakoba mandin kom. Dakoba cholia ia, mande dongjani kri. Da·siode inapti, ja·si ra·ba somoiode inapti dongsrangja mingdiba da·ode choli kal·jok. Niataibo ripengrang. Ian da·o songko paksa roramna mingana. Niataibo ripengrang, songko paksa roramna mingana. Da·ode bang·kaljok mande. Ian Rengtama number 10B Catholic Church-ona re·bajok uan. Da·o mai dakjok. Apsan ong·e chrokemna gimikan re·bajokming Rengtama number 10A group-ni. Uade mai dakjok, dama dokgiparangna bate, box wate donggiparangna dal·jok. Gimik me·chik me·asa gimin katokgrijoksa. Kratcha·ani ong·jok. Rengtama number 10A group-ni mondolini member-rangnade kratcha·ani ong·aijok. Namjajok jeka. Isong gimikan katokgrijok. Da·ode, iade nibo. Saksa, sakgni, sakgittam, sakbri, angkore sakbongahanjok. Jedaka obosta. Nangode ja·man re·bapilna man·amon, indiba ja·man re·bapilani dongjajok, gimin katoka katokgrijok. Dama dokgiparangde kali kali ong·jok. Niataibo ripengrang, de obosta.